Assalamu alaikum, жижи маршада ол каналде. Сор канале аргусати Абдураманю. Дэвшэр дуа даамла. Har видео тайволли са Instagram те подписаться диалор дарсун. Скрин хардушун сок видео те. Instagram описание хардушун. Айн со видео тайволлю. Далее видео те асон татеми сурдар. Сэй мнение оштун алят. Вот теми альчи те яха цалясон ну шун хайт яхи язхсай. Короче, та БТС, олш та южнокорейская группа стигал баса больше, та эшер лёш, ген 3 больше. Ашерду, хугылла тай групп хилч. Он худина царь или хан ху ялла царь. Аси шун хагбина ячи шун хайт, что так чему. Шут яхи тaqdemах. Сандина Instagram чуа хусой киега яш. Йой киегуаш, эслент юга. Та видео те кайчих сойс БТС алят. БТС цагас. Тем муйвах. И ху видео ялчи صحيحاً بيش فيديو يغير كازويتا أسيس قويتا ليشون هو فيديو Finski calazar duba yugdelos Instagram chua. Ta batase el ta grup yuba. Ta korejski ta osalum shutu chua. Pribulila doche. Ta tag yuca hu, zdud yuca hu, mich pol yuca hu, madar dich. Cerkerach lesh boch bushun wait esten shkoli luari. Tien duanish dia shwari bushun. Wait موضوع ده لحتى ويشو الوعد بوشونش والله بو تو ميل يلدول دوش تو اس بتايت جروب باليات بس يارسن لا يرمي غردوشون هوندير سوي نيس بالير تانو مونتيايو نيس وشتايت تيركر لاش باخ ويك استن شولي الوعد باختو اشابير صباحشون تو صباحشون نو بنشنستوي اش ايش داتسوك اني اشتاق يتياس اغويتو الكومنتاري هاشت ما يرش حالو تغاشون ويغاديك ير вообще хазю Из-за того, что вы так пишете и говорите, мы их любить меньше не станем. Армия сейчас, армия навсегда баху. Дейл даш балабили сила. Армия навсегда то. Посмотрите на себя, вы не лучше баху. Шуайра душон, вы не лучше баш. Вы цоу стигал басарил, хум защищает яш. Я царите, он лично вега баунасар. Мар видео, он цагу шуисарят, он худяч. БТС я ваш мавайса. Он видео, гурайон, аз визу газардун вег бауни. مش بوتشي سيلا هو комментарий сообщите отвехнер мэтр дат аш хьехамш бич олад ворду бахцу цо ху бах цакия чар башун со сой цакия цо ялчунах тя цажим хан ялчи байн ой мел хьехамш бич шалад ворда бахцу лаца до лет ах цаки алумам дат хьехамш бич олад до шо тебе ничего не исправит сонам ца отцу оудал мухеру شكلني جازي يا BTS ده ده قوالي جروب يا زيدان يا زيك يا عايز يا اخي يشين بقى قراتو نوتسن اتويتي دين كومنتاري حوسين شو كومنتاريو وما ديك دوت يا زين ده عال شويه باختوي ده عال شويه مو ايرو كيرستك اوتسو توبو يا مو خيرو اوتسو فنتيت مو ديردو اشتويو تسو تايل اوسلهم شا مو ايردو ده عال شويه مش вообще нахма я тушя вообще Can huma al dish madat. Dal al швали то дел ора нур дат ма ирш халду дам. Ишт комментарий защищает белшо. Бел туху гайшун тига. Просто 500 с лишним комментариев тига. Просто под одним постом баняшун Instagram чу. Вера ват хор комментарий. Комментировать тини сам мнение ош. Просто я духу дости читать. Гылк, холк, özdal. Яск цега. Ой ночью يعرش يشتمشون فانا تهديدو يرسان تيشر واتر سو شابو يعرش تبيوشون ابا بشات ياش واشون نو اشتو عربوي وش ماري حامبوغر موتي اشتات قيتي شو وش ماري بيغانشون вообще غاز خشمال земля ему пухом ел ргас но хинстал халж ох диштела ой шун магар хуй цог шумшан тя хуй цог усал хумштя хуй цог нахио цуман тя фана техта абил белош Кстати, уж теперь мать там добил белаешь тишь все. Сосайца тишь ну. Теперь эшер шахети карей бан теперь мать пити карей бан да уж теперь за концерты бари. Иш том что добил белаешь. Ола о ир чалду ойгас он просто цамексор иш том что видео вообще одус он да движение юч. Но иш мнение поделиться да шум дали рсон. Ижи шугайлор дарсон асьялиня пример сан مغلارشو даже думать мадараш сунга сюк хаушижи буй зандер шуга обращение вартажимал шайси мадайлиш эцумшибаня та уешун ишцара фанатета شو دال سي دويل دال دوغ دال دويل شو اشتمشن فنتي تديش بيرش
اشتومشن فنتي تسديش بول يعرب وي نوختي دايل سيد ويل شو دايل دوغا دايل ويل شو نو بس تبا وقاكي شو دايل دوخما دايل ويل تساق آل وردرسن دايل إيمان شو دايل ويل شو دايل إيمان إسلام ويل شون إيش شو توبس تي تعجب مال شو دوقة خيل تاق شيء нормальный холюшу сум цагашум ке хуэрду просто сдерживать я шуса сой за угум цаэл дуино прилично усо зондер эрдатс шудал ниман шудал дуэл нюгат ака дайл тажимбал хайкал уэл шун ицар фанати цада эскерстнахах ке хуэрду сунам ца даже هذا سؤال يسنق. السلام عليكم سقي آلم دات قردوا يسكورا